Salamat, hindi malilimutan. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold, dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko.
nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop, tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad, tapos doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, iBright Extract at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Han oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. Han oras na ini hatod man sa Sendok kana Nakings Fall Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, hinatod serbisyo publiko po ini sa Satuya, kang kay Senyora Catering and Services, located at Zone 3, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef Julian Regalado Chan. Are you looking for the perfect getaway location in Balatan? Come and visit Rosalyn Hotel and Events Center. Luxury and comfort coexist. The ideal location for any occasion like debut, wedding, seminars, or whether you're here for a business conference, a family beach vacation, or a romantic getaway and many more. Come and visit now to enjoy unmatched comfort and luxury in the newest and the first hotel and event center in the summer capital of Rinconada, Rosalyn Hotel and Event Center. They have smoke-free environment, wide parking space, affordable room rates, fully air-conditioned room and event center. They also offer free internet while staying at Rosalyn Hotel. You can make inquiries or reservation through messenger or call their contact number at 0976-518-6431 or visit their Facebook page at Rosalyn Hotel. Rosalyn Hotel and Event Center are located at Bradley Building, Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. Relax, recharge, and rejoice with Rosalyn Hotel and Events Center. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin
therapy, hot stones massage, Tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabuaca Camarines Sur. Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabuaca Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabuaca Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabuaca Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabuaca Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabuaca Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabuaca Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabuaca Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector, Raul Duran Angeles and family, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm.
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platika ni Philip Baracena.
Barreta asin Platica ni Philip Baracena. Barreta asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pasensya na kamuta, naghahangos-hangos pa baga ako. Dahil galing nakakahangos pa man sa pagparamadali. Kahit sa 20 na kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Ricky o si Don Cabrillas. Sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Papasala pa kita, mamimuhang kita kay ni Don Cabrillas. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, digdi sa bilog na Rinconada area sinman probinsya kan Kamsur. Diyan sa tercer distrito kan na probinsya nin Albay. Yata pala nagbaha na naman sa nagkapirang porsyon kan nagkapirang barangay sa sentro ka na siyudad nin Iriga. Bako pa itong grabe an oran. Diyan sa San Francisco, digdi sa may San Roque sa sentro. Dapat maghiro na kaini ang mga barangay officials pati naman ang local government unit po kan syudad nin Iriga. Pero kaya day na nagpapalinig kan mga drainage kanal ha. Kunyan talagang makakamati na nin pagbaha. Apera pa kayan itong mga tinampo na day tapos ang pakasemento. Ining ipinag-implementar man ka na DPWH 5th Engineering District ka na Camarines Sur. Nan mga drainage canal imbes na magdordiretso ang bulos kan tubig nagkabararado. Dahilan tadaay man tinapos so shoulder ka na tinampo di po sa Barangay San Isidro sa kamayong drainage canal na tultol. So iba nagkapurotol, tinambunan lugod sa drainage canal kaya ang tubig diyan na nagbabaha sa tahaw kan tinampo. Dahil na nagdadagos ang tubig sa mga drainage canal. Tapos iba man ang mga drainage canal, mga barado. May obligasyon po ang mga barangay officials, ana GSO kana syudad nin Iriga tanganing magpalinig kana mga drainage canal para daay na magparabaha ana kasentruhan kana syudad nin Iriga. Asin bako sana yan pati an ibang mga barangay na harani digdi sa sentro. Maski nga ni dyan sa Santo Domingo ana pinakamayor na rason po kayan. Kumbaga mga putol-putol ang drainage. Dahil tapos ang pakatrabaho. Kaya nagbabaha. Bueno, resibihon po niya to ang report hali sa luwas. Phil!
Report! Nasa linya man si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi, Philip, maray na aga sa imo asin sa Basagan Tabay. Kasuntaan mo, isundot ko lang ka itong pinagtutukar mo ngunyan. And kasuod na tabi, Karondang Philip, ako kitang mga kaimanwa urong na itong mga, sabi nga nito yan, motorista na nagdadala ng motorsiklo. Sa Igdibaga sa may kunyan kang sa may San Roque, pasiring dyan sa may terminal. Halos abuton na itong kanyang kamotor, mga nagkapirangani, igabagan, so nakatok, sabi nga nito, nagtirik. Ulit biglang nag-asubol yung kang tubig. Dyan sa may pasiri palaw sa si Iriga City Terminal, and then igdi sa may San Antonio Village, dyan sa San Roque. Ang kahabitan kang sa mga kaymanwa, kung magparasunod-sunod ang uran, baka daaba ko pang-araw kang kasud na subol yung kang tubig. Mantang hindi man nga sa may barangay San Nicolas, hindi man sa Samuya, grabe mo suragasa kang tubig gabi. So, tama ka na itong mga drainage system talagang kunyan. Dai na paglinigan sa urog na bagango niya na halos ugali na kada hapon bang ginag-uuram. Yan ang habitan ka sa tuwing mga kaimanwa. Kung magpara-uram, baka maglangkaw ang tubig. Dahil mo maaraman kung napasira ng turog mo sa tubig, yaw na pala sa laupang sa indong harong. So, yan ang pangapudan niya to. Doon sabi nga ni Kenta, Karondang Philip, may obligasyon man ang barangay council na maglinig, magtabang na dahil man lang iasa sa lokal na gobyerno kay Syudad ng Iriga. Tapos syempre sa kadakol man, kang inaasikaso kang LGU, so dapat ang barangay maghiro man. So yan ang nakuha niya itong komento. Kasud na ka mga nagkapira mga taga-barangay San Roque kay Syudad ng Iriga. Naaraman ba ganyan to pag nagkakay gani bahaig di sa Syudad ng Iriga, iyo yan ang inot ng nagtatas ng bulyong kang tubig igdi sa may pasiring sa Iriga City Central Terminal hanggang pasiring na dyan sa may kasentrohan kay Syudad ng Iriga. Anyway, tabi ka lang ng pilig siya pakitang informasyon sa lado lokal. In connection kang pag kick-off ceremony kang Brigada Balik-Eskwela kasud na bago na po sa press conference na taon si kaning pagkakataon sa nagkata ng media na makaulay mismo sabi nga ni kaya na one-on-one na nakaulay ni si Regional Director Gilbert Sadsad and nakang kitang pagkakataon na mahapot sa iya kung ano ang magiging stand niyan kang DepEd Bicol na padapit baga sa inahurot sa mga nagkapira niya itong teachers makaulang igdisar yung Bicol so dibilog na Pilipinas na maingilisan o sabi nga kaya magtaas ang sweldo and then ito bagang so Magna Carta sa lalo ng teachers, sa mga health and allowances, tapos sa mga overtime. Yan ang inuhurot niyan sa pagtukaw, sa pag-asumir. Kang bagong Secretary of Education na nagtukaw na siya, formalmente na siyang nagtukaw kasod na July 19, 2024. And siguro sa naging kapayagan kang Regional Director kang DepEd sa Bicol, kunya sinda. San-ayon sinda na ito sa Magna Carta, at syempre ang mabibinipisyon niya mga mesa. Daog mang pigpahayag ni Regional Director Gilbert Sadsad na ini pa lang, na itaas na ini sa Senado. So hinahalat na lang kung ano ang maging desisyon kan sa tuyang presidente. Nag-allow ang ibang teachers igdi sa Bicol Region na sana sa maabot na Lunes na matukarini kan sa tuyang presidente sa katulong zona niya mapadapit sa kung ibang bagay yun na bareta sa lado ka mga maestra. Kaya lang, sabay igwang second thought ang Regional Director ng DepEd Karondang Philip sa siyempre kung mag-increase ang sahod ng mga teachers, may mga ibang mga trabahante man, mga workers, ang mga hurot man, nataasan man sila ng sweldo. So arang baga kaya nagkalakaran dito sa tuya. Once nag-increase ang sarong kunyan agency, itong iba man ng mga workers na umabot ng silang increase. Tawag na sa PNP. So, maswerte ang PNP sabi ko rin ng Philip nag-increase ang sahod ninda. Nagtaas ang sahod ninda, samantalang sarado kang mga edukador, at least ang sweldo. So, hunyan, sa pagtukaw daan ni Senator San Angara bilang sabi nga ni Kem, Secretary ng DepEd, yan ang inuhurot ninda na sana matutukan man ito tabi Karondang Philip sa araman daa ni Senator Angara at siya sa roman na edukador, aramdaan niya ang sakripisyo sa mga teacher. Sabi nga ni Regional Director Gilbert Sadsad, o yun siya na mag-taas ang kunyan sa maestra. Kaya lang dapat standardization. So, pag ito bagang so tamang proseso na daiman maapektuhan ang ibang mga workers sa
Pasakit da akang pagkabuhay na yan, urog na baga na nagtaas ang sabi ni Congressman Joey Santos Salceda, nagbaba ang inflation. Pero sa lado ka mga teachers, nasasakitan sila at apektado man sila sa pagkunyang kang inflation rate sa sila, nag-aabono ni sa diring kwarta halos sa sindang bulsa para makapagtaon ni maray na pagtukdo. So yan ang minamawot man ang DepEd Bicol sa sige kay Regional Director Gilbert Sadsad Kasudma, na uyon siya nataasan itong sa mga health benefits, mga overtime na dapat na itaon man sa mga teacher. Kasi sabi nga ni Regional Director Gilbert Sadsad, deserve man ninda kung ano itong hinahagad ninda. So yan ang namamawot ninda and antabayan na ninda kung ano ang magiging kalakaran, ang magiging sabi nga ni Polisia kang bagong sukaw na Secretary ng Education. Nagahalat man siya sa baka one of these days, baka umanin niya sa mga masulod na daw bulan, baka ipapagsinda ni Secretary Lisan Angara para makaulay kaputo ng mga regional directors kung ano ang pangangaipuhan ng hindi na problema sa saindang mga region na pinagsasakupan sa duman sa Metro Manila tabi sa Rondon Philips sa mga high ranking sa lado kang DepEd. Pinaulay na a day before ni Secretary Angara bago siya magtukaw. Papaapo din dayan ang mga regional directors, ganyan kay Regional Director Gilbert Sadsad ng DepEd Bicol. So sa pagi kaya, parang ko naman yung pagkakataon na kung nasabi ni Rondon Philips, salamat. Si Sir Noel Pangda, ang tagapagtaram kang SDO Iriga, sa pirang pagkakataon na makapag-apindir kita kasudma, and of course si Sir Manny, and of course si DJ Hart, si Ma'am RJ Dimabayaw, na sa umana nagpata na tauning informasyon ni mag-attend kasudma in connection yan kang pag-kick-off ceremony ng Brigada Balipistola. So yan tabi ka lang ng Philip, ang tutuyang heras informasyon sa lado lokal para sa ating DCKI Radyo Randa, Rasa Saceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Naihapot nga ni duman kay Regional Director Gilbert Sadsad kana DepEd po sa Riyon kana Bicol. Dapit sa kamugtakan kana matatag curriculum kung ano na ang status kay ni. Kung ipapadagos o dae. Ang sabi ni Direktor, padagos ang matatag curriculum. Bako sa nang matatag ang garapa na pangyayari. Morning man ki dating Congressman Sal Portuno, ki Vice Governor Sal Portuno Jr. asin man ki Ma'am Ju Portuno. May patikan sa rodo man na media, Teacher Ju. Konsuelo ang kanta ni dating Congressman Sal Portuno Senior, nagmana sa ama, nagmana sa ina. Kumusta man ki Ronnie Maestrado dyan po sa Barangay Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Ipapahinanyog niya to na nagkapira sana sa mga naging kasimbagan. Mensahe ni Regional Director Gilbert Sadsad kan DepEd digdi po sa Riyon kana Bicol sa ginibong press conference dyan sa Severino Arroyo High School and connection kan kick-off kana Brigada Eskwela. Ayapot ko nga ni duman kung ano man ang masasabi ni RD sa kani Superintendent Dr. Manny D. Guzman dapit sa sarong teacher digdi po siyudad kan Iriga na nagsusulisit para sa alumni. Oya po ang kasimbagan digdi ni Director Sadsad. Manonood ba sa mga nagkaperang iba pong teacher dito sa siyudad kan Iriga mismo na nagsusolicit subot para sa alumni pati nga na ako na biktima. Ano po ang masasabi nito kayo? Alumni po. Alumni sa alumni.
alumni nila. Ano siya, individual na solicitation o there is Individual po. a paper na... Individual. So, siguro kung nahiling nito na daiman talagang papel na nakasura na kaya Severino Arroyo Alumni Association at saka yung president ay nakapirma dahil number ang mga siguro dahil na ako kaya mag-entertain yan ang asang label. Kasi minsan, yan ang nagiging paraan para makapag-raise money sariling pondo ang iba. I hope mayo siguro na naiinvolve. Kunigwa, i-report dito kay Superintendent Manny de Guzman. Actually po, araw kaya na gusto kong sabihin ko tungkol sa bagay. I-highlight ko man yan sa mga principals kapag nagkakaiba kami ng manko na dapat maging maingat kita naman sa solicitation. Kasi actually kung Republic Act 713 ba yun? Attorney, 6713 ba yun? Code of Conduct. Yan, Code of Conduct. Actually may part yan ang provision na pinag-prohibit ang pagsusulisip public officials. Kaya siguro po kung buwang araw kayo, para sa pagkasabi pa din siya na victim. Pero siguro pwede tang hilingon naman sa anggol na it is by virtue of the authority of the Alumni Association. Not as a teacher, but as an alumni. Diba po, pwede naman siyang hilingon na ako as a teacher, but as alumni. So, kasi iba ang bagay yan. Personal talaga, illegal. At the outset, parang iba siyang MVP. Kaya kung medyo nahiling ka man bilang alumni, hindi ka siguro na naranihan ka man. Although, maski nga sabihin ka nagsusulisip, pero in the end baga, ikaw ang mirarated ang option. Kung matawag kita, kulay, di ba? Voluntary mang mirarated. Kaya siguro, next time, kung makareceive ka ng mga arugay na solicitation, kung hindi talagang maraot ng sabota, kaya na mag-prank ka na. Minsan kaya kita mag-prank ka lalo kung friend ka. Susuko. Pero nasusupong ka man. Lalo kung nariba ka man yung pangtao. Tapos, ang advice ko na lang po, kung hindi kaya mong kami sa mong daghan na magsabi to say no, we say no. And siguro at the same time, please call the attention or ma-inform ang opisina atong kabagay. Yan po ang naging kasimbagan baga ni Regional Director Gilbert Sadsad asin man ni Dr. Manny de Guzman ang School Division Superintendent kan DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga napit digdi sa pagsusolisit halimbawa kana sarong teacher nasabi kong nabiktima pa ako madihon ay na pangyayari pag-arog kayan. Kaya una nindan na pagpapara solicit bak umampo yan na basta-basta. Na kung minsan kaya ang iba garo ginagaramit sa naman ang kwarta personal. Sasabihin sa alumni ito palan sa nagkapira ang persona sa naman ang makikinabang. Yan ang triste. Tingani sa mga batch, nangyayari po yan. Ano pa daw sa mga teacher na ni ba nangangaipuman? Kundi dahil paggamiton ang grupo o institusyon sa personal na pangangaipot, masupog baga. Kung para sa gabos, mayong problema dyan. Pero kung sasadirihon mo sa ng kwarta, masolisit ka, gagamiton mo na alumni ay masakit po yan.
ang dapat ka na pundong mareraise kung nagsusulisit ka, igwang pagdadagusan. Ba kung sa personal sa nang paagi. Tapos, ipapahinan nyo paman po, giraray niya itong manunungod po sa pangapudan, mensahe ni Director Gilbert Sadsad kana DepEd digdi po sa Riyon Bicol dapit sa pagpuruunan kan klase asin man siya nag-iingganyo sa mga magurang na magpa-enroll nanin amay. Thank you very much sa ating mga friends sa media. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa amin. I'm calling all my colleagues, my teachers, not only here in Iriga City, but in the entire Bicol region na panahon na, tama na muna yung ating mandatory vacation, o may bakasyon pa kayo ngayon, hinihingi ko ang tulong ninyo na pumunta na kayo sa inyong mga paaralan at magpakita na kayo sa inyong mga magulang at i-ready nyo na ang ating mga classrooms so that by July 29, ready na ang ating pagtuturo. How I wish wala nang maglilinis sa opening ng klase sa July 29, kundi ang makikita natin ang mga guro ay nagsimula ng magturo. Sa atin naman pong mga magulang, hinihingi ko rin na baguhin na natin ang ating kultura na kung kailan nagsimula na ang klase, kung kailan nagtuturo na ang ating mga teachers, saka pa lang tayo mag-enroll. Kung pwede, ngayon na, pumunta na po sa ating mga paaralan at i-enroll na ang inyong mga anak para hindi tayo mabawasan ng teaching days and hours sa school year na ito para ang ating mga anak ay marami talagang matutunan. Kaya hinihingi ko po na baguhin na natin ang ating mga practices, ang ating mga belief na ang unang linggo, ang pangalawang linggo ng pag-aaral ay talagang mag-aaral na. Kasi if you disturb our teachers while they are teaching, nababawasan ang oras na dapat matuto ang ating mga bata. Sa lahat po na stakeholders ng DepEd, kami po ay nananawagan, huwag po kayong magsawa na tumulong sa aming mga paaralan. Dahil po, anuman ang mangyari sa ating mga bata, siya rin ang magiging mga citizens ng ating kinabukasan. Kung ano ang inyong ibinigay, kung ano ang inyong itinuro, kung ano ang inyong ipinakita, ay siya rin makikita pagdating sa henerasyon nila. Kaya, bigyan natin ng pagmamahal, ng suporta ang bawat bata at ang bawat guro para pag sila na ang magiging leader ng ating komunidad, sila rin ay mapagmahal. Maraming salamat sa inyo. Yan po ang pangapudan, mensahe ni Regional Director Gilbert Sadsad kan DepEd digdi po sa Riyon kana Bicol. Nagray nangot. Kin mga igin agko pagrespeto. Saro po duman sa napag-ulayan an manunungod sa values education kan panahon good manners and right conduct. Saro po yan sa nagkukulang na ang mga jóvenes kunyan. Pagabot sa disiplina, imbes na maging puturo ka nasyon Pilipinas, pasaway ang iba. Mayong respeto sa mga gurang, lalong-lalo na sa magurang. Yan po ang masakit kung arog na kayan ang future generation niya to. Sasabihin sana, millennial. Millennial ang problema.
Pag-abot sa pag-uugali kan iba pong mga hobbynis ngunyan. Tapos sinusurog man kan DSWD, kan ibang mga nanunungdan, ining human rights, garo kabali man dyan sa nagsusurog, sa mga hobby na nakakagibonin krimen. Tapos dahil mapapatawanin kastigo ta ang rason ngaya minor ay napangyayari pag-arog po kayan ang dalagan. Kaya kadakol na ngunyan ang mga nagiging abusado ang ibang mga hoben. Tapos hinali ng corporal punishment pag-abot sa mga eskwelahan. Kaya dahil mo na madidisiplina ng tultol ba kung arog kayo ito pag napasala, may mga ginagapunin eraser. May pigpipiknit ang talinga. Ngaya, maribukon ka, gagapuin yan in eraser kan maestro o maestra. O yan, bawal na po yan. Tawa, nagpaparapasaway ng aki. Kaya ito, mas marhay so disiplina. Ngunyan, kumbaga, sinusurog mas kisala. Yan po ang naobserbaran niya to pag-abot sa values education na kan panahon good manners and right conduct. Ngunyan, baliktad na ni ba garo ba ko ng good manners bad manners. Dapat maging disiplinado po ang ibang mga hoben. Minsan pero nawawaraan ng pagrespeto sa mga magurang. Kaya ito, hilingon ka sana kung nagigibo ka ng kalukuhan, sala, ay na untok tulos. Pero ngunyan ay dahil na madadara. Minsan nga ni, sige pan surusimbag kan ibang mga aki kung ano-ano ang pagka-pilosopo. Kaya dipisil po pag-araw kayo ng dalagan. Field Report! Bueno, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat na karandang Philip. Maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Magayonon si naging press conference kasudma na pinanginotan ni Regional Director Gilbert Sadsad kan Department of Education. May mga iba pa nga ning kaputan na dahin na naihapot, medyo horo halawig na kasudma si press conference. Pero malaman ito mga importanteng hapot na dapat masimbag ni RD Sadsad, nasimbag niya. Kaya magayon ini para po duman sa mga kamagurangan, mga estudyantes na balik eskwela ngunyan pong panahon. And sarungan ni Karondang Philip, sa naihapot ko man ining haloy ng problema kan mga paratukdo. Takunara mo ang disiplina baga sa mga kaakian kung ikukumpara kan kapanahunan ta. Kan kapanahunan ta asin ngunya na panahon, iba ang hero kan mga hobenes sa ngunyan orog na kan mga estudyantes. Igwa nga nin nagsabi na ano daw ngaya kung ibalik itong kuyan, itong religion. Ito bagang subject kayo ito, Karandang Philip, magkaigwanin na Bible reading sa laog kan classroom para maski papano, magindalan ini para sa kuyan, religious aspect kan aki na napanliligaw na ang kadaklan ngunya na panahon, nawawaran na nin disiplina. Igwa pa man baga Ate Glenn itong katekeses? Igwa pa kayan. Oo, sa mga eskwelahan. Iyo, pero ano daw ngaya kung mas huro-halawigan oras kayan para maski pa paano mahubis talaga ang aki. Ang problema kaya talaga sa mga magurang, inaasa na lang ang kadaklan sa mga paratukdo. Pero ito pinaka-obligasyon hinda na dapat ang edukasyon nagpupon talaga sa laog kan harong dahil pag-asa sa eskwelahan. Ang eskwelahan, panduwa na lang yan, pero ang pinaka-enot na dapat na manoda na mga karahayan kan aki, yaon man giraray sa laog kan harong. And sa Rosa, naihapot niya to kay Director Sadsad kan DepEd, ining problema kan mga paratukdo, nagarubaga
ipinapasa na lang saan ko yan ang mga estudyantes orog na itong yaon sa elementarya para mahali na sa indang paghiling ta nagiging kulog payo. Apwera kay itong problema sa pagiging slow learner na pinag-aapod, may mga kaakian talaga na iban hero mapakulog payo sa mga paratukdo, ito mga makukulit na mga kaakian kaya ang problema na ipapasar sinda pero ang resulta wara man ninadudan. And saruyan sa naiyapot niya to kasudma kay Director Sadsad kung ano ang solusyon kay ni sa lado po kan mga paratukdo para mawara na sa indang kuyan saro sa kagabatan ninda nakaka-stress ini po mga arog ganing klase kan estudyante ipinapasa na sana alagad wara pong nanudan ang estudyante. Uyapan simbag kayan ni Director Gilbert Sadsad. Okay, medyo day masyadong kuyan malinaw karandang Philip ining salado kan pagka-record niya to medyo oralawig may distansya kita duman sa speaker. Pero sabi ba ni Director Sadsad at syaga talagang kaipuhan digdi takon kan panahon ang pagdisiplina kan mga paratukdo pwede sa mga pasaway na mga kaakian ngunyan day na yan pwede pwedeng reklamo tulos itong mga paratukdo na masagibo. Orog na po itong mga punishment na pinag-aapod. Arog kan simpleng paggalamasan and stick o kaya kung ano pa man. Alagad mo niyan, dahil na yan po pwede makuyan, makarikas. Nakaka-contribute pa ining mga yaan po sa social media. Kaya bawal man ang gadan pagkulog sa mga kaakian bilang parte kan disiplina. Kaya lang, tsaga talaga sa lado kan paratukdo para makanood ang mga aki. Kung talagang slow learner yan, o kaya ito mga may problema talaga sa indang attitude, tsaga talaga ang karandag Philip. Sabi ba ni Director Sadsad Ate Glenn, i-retain kung mayo man sa nang nanunoodan? Iyo nga ni. Kaya lang ang problema, kan mga nakaulay niya itong mga paratukdo, kung arog kayan, garo para mahali na sa kulog pa yun ninda, ipinapasa na lang. Oo, kung nauuyam na, makmuyang kung grade 1, 5 taon na. Iyo nga ni. Then naghali sa teacher. Talagang tarabangan sa lado kan na magurang asin paratukdo para makanood ang aki. And syempre, madisiplina, kung ano man ang dapat na disiplina na gibuho, na dai maresulta sa pangungulog kan paratukdo duman sa sendang mga estudyante. Bawal na nga iyan. Nirereklamo na yan ngunyan na panahon. Simple lang napitik, irereklamo na si ma'am o kaya si sir. Kaya sa lado kan paratukdo, dahil man basta-basta karandang Philip ang magin na paratukdo, talagang halawig na pasensya ang kaipuhan dyan. Tanganing maging epektibong paratukdo. And syempre, aday mag-abot sa punto na makakomiter kan siring na bagay formal doon sa kawarang disiplina o kaya aday nakakanood tulos ang mga kaakian. So tibaad ngunya na school year, mas maging magayon ini pong klasikan na pagtukdo sa tuya, orog na po di sa Bicol Region, orog pa na magayon mambaga ang liderato ni Director Gilbert Sadsad kan Department of Education. And kadakol na itong mga enrollees niya to ngunyan pong panahon aber daw sa
i-check ta kung pira itong mga naka-enroll na ngunya na panahon. Alagad sabi nga ni kayan, dapat kunwari na schedule aprovitsaran, ani ba kaya late na magpa-enroll kan sa inda po mga kaakian. So yan magkakaranda Philip, na sa tuya pong informasyon, ang unya na pagkaaga, dapat kay itong parte lang kan press conference na pinagsagibo ka sa Udma sa syudad kan Iriga para po sa kick-off kan Brigada Eskwela, Balik Eskwela, ngunyan pong 2024. So, gikan sa location, Glenda Biares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon in connection ka na press conference na pinagsagibo yan sa Severino Arroyo High School. Kick-off ka na Brigada Eskwela. Ngayon mismo si Regional Director ka na DepEd, Dr. Gilbert Sadsad. Kaya doon, tis mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa kidney care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumipat siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Kuha na kitang 6 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Saka pagmanungod po sa pag-aadal, iguang sinasabing slow learner, fast learner. Dawa man niyang pinaanukan teacher kung talagang maluya-luya man ang pamayo. Pero daw kita kayan, dahil taman pwedeng husgahan na milita maluya sa klase. Kung minsan nga ni, ang nag-aarasin sa pulugod, so maluya-luya sana sa klase, so average sana. Naghihinguha na pagkatapos magkaigwanin trabaho kaysa sa sobrang dudunong man. Ang iba, puro na sana cum laude. Sabi kan ibang mga dating naging cum laude kan panahon. Kaya ito nga dikit sa na ngayon mga naging cum laude. Ngunyan nga halos puro na cum laude. Nangyayari lugod nga karon mga cum laude na. Yan lang, pag-arog na po kaya na inabutan kan pag-aadal ngunyan ng mga panahon, talagang masaklap. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Na mas maray itong simple sana ang dunong, kaso man yan madunungon. Kung ginagamit na sa mga kalukuhan, parehas po yan ka nagkapirang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno. Magin sa mga autoridad, ko bagang mga inaapod na kernel problem, iguang general problem, aniba? Tapos aniba man po mga politiko. Nasobrahan na sa dunong sa pagkurakot. Maray kung sa karahayan ginagamit ang dunong, pero kung sa kalukuhan, mga kabalbalan, ay sayang po kan dunong. Kadigdi po sa satuyang nasyon, pero nasobrahan naman yung dunong, ang ibang mga Pilipino. Kaya dahil nalugod kita nag-aasinso. Kung talagang madunong kita na mga Pilipino, dapat naulang tatulos ang pagpara
Star na dyan kan nasyon kan China, ining mga Chinese national dyan sa West Philippines kundi sa sobrang dunong pinabayaan. Diba man mga opisyal naging kakutsaba pa sa pagpalaog kan mga Chinese national dyan sa West Philippines tanganing makapag tinir na dyan mga Chinese national. Dapat gamito na andunong kan mga Pilipino po niya ng mga panahon. Ultimong ekonomiya niya to dahil manare-resolveran kapag tiusan kan kadaklan ng mga Pilipino ang sistema kan sa tuyang gobyerno dahil manare-resolveran rampanteng korupsyon na sagkod ngunyan nagdadanay makahirak kita pong mga Pilipino na ang kadaklan tios. Dapat yan po ang pakarhayon kan mga madudunong sa Pilipinas. Sa sobrang dunong kan ibang mga Pilipino, lalong-lalo na po ining mga haralangkaw na opisyal, naman hindi iniisip, so kapakanan kan mga nagtitios na Pilipino, mga pansadiring interesa na po ang iba. Kaya kita din nag-aasenso. Hoy, happy birthday man palan sa kuyang pinsan ki Manay Pina Baracena Gunawon. Yan po sa Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga. Ipapahinanog man niya to naging mensahe man ni Mayor Rex Oliva dapit sa kick-off ka na Brigada Eskwela Kasudma. Mayor, message po kayo brand launching ng Brigada sa Iriga City. Okay, for on behalf of the local government of Iriga, I would like to express our profound gratitude and appreciation, commendation also to the DepEd Regional Office under the leadership of Regional Director Gilbert Sadsad, who joined the DepEd family. Kasama po niya ngayon si Assistant Regional Director Centillas, mga Schools Division Superintendent and Assistant Schools Division Superintendent, including other DepEd families from the 13 divisions of the Bicol region. So ikinagagalak po namin na kami ang napiling dito ganapin ang kick-off o our launching ng 2024 Brigada Eskwela. So Brigada Eskwela is a clear testament of the power of unity and community spirit. In short, this is bayanihan. This is pure volunteerism. Kaya ipinapaabot ko din po ang mga nagpapaabot ng tulong sa lahat ng mga public elementary and high school dito sa lungsod ng Iriga dahil sigurado makakagaan yan sa pagganap ng tungkulin ng ating mga kaguruan, school administrators. So on our part, the local government of Iriga started last year ang pagbibigay ng 50,000 sa kada and lahat ng mga public elementary and high school dito sa lungsod ng Iriga to defray mga gastusin nila and pandagdag sa kanilang maintenance and other operating expenses. Nagpapadala po tayo ng mga personnel sa concerned offices sa pagpapalinis, pagkumpuni, and para magkaroon ng ating mga kabataan, ang ating mga estudyante na safe and conducive learning environment. Dahil ito ang layon ng Brigada Eskwela, magkaroon ng safe and conducive learning
establishment or environment ang ating mga kabataan tungo sa magandang kinabukasan ng ating bansa, in this instance para din sa lungsod ng Iriga. Kaya maraming salamat sa Department of Education and sa lahat ng stakeholders, mga tumutulong para magkaroon ng efficient and effective implementation ang national initiative ng Brigada Eskwela. Yan po ang naging mensahe ni Mayor Rex Ulibaca na siyudad din Iriga sa ginibong kick-off ka na Brigada Eskwela di po sa siyudad kan Iriga. Kumbaga opening salvo digdi mismo sa Severino Arroyo High School. Kaya kasudma, bonggang-bongga sa okasyon. Magaling na pating managalog si Mayor Ay balikan natin itong manunungod ba sa pagbabaha. Digdi po sa siyudad kan Iriga. Diyan pala sa San Francisco, garo itong lugar man ni Moak Jr. Binaha man. Ay anong nangyayari? So sa iyang nadidesignaran na zona, dapat maging man of action junior. Takon hanggang sa naman sa nagmuak na ay daiton kamutangan ngod. Sa Gibo, pati sa Gibo magmuak. Ang aning okay ang barangay. Bagay bako sa naman po sa barangay San Francisco, nangyayari ang mga arog kaining pagbabaha. Yan nga ni sa Santiago, man maation man ang nagkapirang mga drainage dyan sa naunang bita ng barangay. Tapos dahil man tarapos ang patrabaho. Kunyan, may obligasyon po ang mga kagawad na nakadesignar magpalinig man lamang. Kan mga drainage ba kung sige sinan honorarium kito iba. Igpaparaasa sa nakikapitan, dahil man yan kaya kan kapitan kung susulunan mga gigibuhon sa barangay. Dapat tumabang man po ang mga kagawad. Ang nangyayari, karo pinapatunayan kan ibang mga kagawad na magparagawad-gawad sana. Ay sayang kan honorarium na pigpapara receive nindo. Maray ka mo paparahayan buhay. Paano man palan sa mga constituentes kan barangay? Kung ka mo mga nagpapabaya, tapos ang pigpaparaasahan sa nanindo, kan obligasyon si kapitan. Ay hirak man kay kapitan. Kaya nga nan iba po nagkakaatras na pag nagiging kapitan. Maray, pangya ko dahil nagkapitan. Mapagal palan ngayon, maging punong barangay. Pero ang iba, dahil man pinapagalan. Pero, ako man kuno nagagarop. Pero sa mga tol-tol pong mga barangay officials, ay, ang iniisip kan, pag-servisyo. Bakong puro sa napagdilihin siya. Inaasahan po sinda kan mga constituentes na yon makakatabang bilang serbidor kan barangay, madudulukan sa oras kan sa indang mga pangangaipo. Tawa dikit sana basta may maitabang man, pero kung sige sa naman ang paanod kito iba ay irak man kito na kapitan.
tatry ko kutang apudan si Provincial Director kan Department of Trade and Industry. Director G. Ablan, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur, kundi pero busy pa sa iyang linya. Sabi, nga tomorrow na lang or next time, mapa-interview. Maraman takuta kung kumusta ang presyo kan mga school supplies. Sasaro yan sa pinagkakaabalahan kan mga magurang, mga estudyante. Ngunyan pong panahon na maburukasan na ang klase sa mga masunod na simana. Takunday nga na extend so iba po mapuon July 26 kundi alanganin mangga talagang magpuon July 26 ta Biyernes baga. Kaya July 29 ana opening ka na klase sa mga pampublikong eskwelahan. Nga ni bako pang July, ining July 29 sa mga pampribadong eskwelahan po. Kundi garo halos sarabay-sabay naman ngunyan ta gustong makahabol duman sa school year calendar na dapat masunod. So dating school calendar na bakasyon Marso. Napiktaran po kayo ni ka na panahon ng pandemic. Kaya gustong ihabol, kumbaga pa dikit-dikit, makabalik sa dating school calendar. Tanariribong sa tuyang mga kababayan. Akon minsan man talaga panahon ng tig-uran, mapaprakasar na naman ang klase kung igwanin mga bagyo, baha. Kaya gustong ibalik ka na Department of Education so dating school calendar. Nakukonsiluhan ako duman sa sabi ni Director Gilbert Sadsad na igwa ngayang nagdulok sa sakuya. Kana panahon na pandemic, saro ngayang magurang itong mag-agum. Ngaya sir, garo ngayang mayo man nanodan an sakuyang aki. Ngunyan, sabi man ni Direktor, taano man ngaya. Parents, sinabihan itong magura. Kunyan nga ya. Pag abot niya duman sa nanodan, garo maluyahon nga ya. Tapos sabi nga ni Direktor, ang masakit kan panahon ng pandemic, nagsisimbag duman sa mga module sumagurang. So iba mga tugang, so mga tarat-tao. Kaya talagang mayo pong manunod na tultul, so aki. Pag abot duman sa module, taday man nag-aaradal, dadarawon sa mga questionnaire, sarong. Duman sisirimbagan, tapos lalo pa ngayang mangalas, so magurang kung kumbaga halos ma-perfect so simbag da ina-honor so aki kung perfect nga so simbag ngaya parents tapos na-honor so aki di karoman sa nangaya kamuan mga nagin honor mo nagpara si rimbag. Ay pambira pag-arog na po kayan ang pag-aadal. Ito kaya talagang pag-aadal ka ito ba kung basta-basta kaysa ngunyan? Ngunyan kaya mag-research ka, dalion na baga.
Kaya ito, library. Duman ka sana makaka-research ka na sa imo mga pinag-aadalan sa libro. Pero ngunyan, mag-google ka, ay madali o na. Kung YouTube pan pagparadalanon mo, iba man ang madadalan mo dyan, iba man ang manunodan. Ito nakakapag-eskwela sa mga aki na naglalakaw sana. Tapos dikit ang balon, pero ngunyan may balon na 10 pesos ay di na makukontento na sarong aki na mag-eskwela. Sa pamasahe pa lang nga ni, kung nagkaklase ka digdi sa sentro, ali sa barangay, ay kulang ang 20 pesos. Tapos kung mayo man na nanonood na tultol so aki, nadara pa sa barkada, ta sentro baya. Yaon po dyan ang problema, pero kan panahon, talagang abang iigot, mag-adal kan mga kaakian ka ito, kan mga estudyante, ta kung magparaluya-luya ka. Ang naabutan mo, para arado. Ani ba nga ning magurang ka ito, dahil interest na magparapaadal. Lalo kung babae, ay, mapaagom man siya nga ka mo, magagadan nga ang numre. Kaya mag-adal nga, mga lalaki siya na. Ay, pambira sa mga magurang ka ito, iba man po ang, kumbaga, patakaran. Hindi ngunyan, halos nagkakaparehas na ang dalagan kan babae sa kalalaki. Nasobrahan lang, ta may binabae, may linalaki. Naday man yan, kumbaga mayo man yan sa katugunan kan kagurang nan. Naan babae linalaki. Ang lalaki man magbinabae. Na nagpaparadakol sa napuan, kumbaga, nadadagdagan ang gender. Nasa third class na. Saka ito, babae siya na saka lalaki ang ibinugtak digdi sa kinaaban, pero ngunyan. Ang babae pwede nang maging lalaki. Ang lalaki man pwede nang maging babae. Kaya maribong na bagang marhayan kinaaban. Entero na pong lawgaw sa dalagan kan panahon ngunyan. Ito may mga sabi na dapat niya sararaon man ang malaog sa military. Sa military talaga, may mga nakakalaog man ng mga pakinding-kinding. Una mo ba tan iba ang tindugon, abang kumbaga, matikas. Ito pala, malumhok ang puso. Hamak mo yan, kung nagmamarcha, biglang nagbigay. Pakinding-kinding na. Ay, sandisima. Laro na itong manok. Ay, in the buhay, mas marayray ko panganing hilingon ang babae na maglinalaki. Pero po ang lalaki na magbinabay. So mga gurang ka ito, enterong nababaldi. Ay nga kanimo paglalatubon ta kaning makatultul katindig. Pero ngunyan, kunya na lang, normal. Ano ba ganing mga magurang na lalaki, pinag-uumaw pa, mas maray nga ning ading igin ko daw, laging binabay. Nakakatabang sa tultul. Man nga kading mga igin kong lalaking maray man atin dag hindi sige sa naman nga ito mga padawoy or istambay. Ay taman po kayan masabi na ay milita marhay ang tindogon kung hugakon man tawag sa nayang itong binabaing doble cara. Grabe ang talent, pwedeng gamiton ang talent sa pagme-makeup. Ay
po yan kaya kan ibang mga kalalakihan na matikas ang tindogon. Tapos ko daw ini ki DJ Mandy kung ano ta arog kan ang nangyayari sa mga binabae. Hindi si DJ Mandy an kunyan ka ini mga bistado. Mrs. Hoy, kumusta ki Pinsana Tunit Saryon? Ki Bangor asin man ki Manoy Into. Kumusta man ki Aldrin Alteza? Di po sa Barangay San Nicolas asin man sa UNEP High School Batch 87. Sa kuya man ng mga batchmate ka na elementary dyan sa San Isidro Elementary School, digdi po syudad kan Iriga, Batch 82. Ki Dr. Noel Cabaltera, asin iba pa, so iba mga kunyana, marainan buhay. Mga kunyana, nasa ibang nasyon. So, iba, seaman. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares, Sinman Raquel Caceres. Sa lado technical si James Oco. Sa information si Dun Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.